baju dari mesin cuci kok tetap kotor. Biasanya di bawah pemutarnya itu kotor banget guys. Langsung aja kita bongkar. Wah, ternyata bongkarnya susah guys. Ya udah pakai cara gampang aja. Isi air mesin cuci sampai penuh, lalu tuangkan obatnya. Nyalakan mesin cuci selama 15 menit. Nah, setelah berhenti tuh kelihatan guys keluar semua kotorannya. Air buangannya juga jadi kotor banget. Yang penasaran sama obatnya, ini pembersih khusus mesin cuci, mereknya El Shaka. Ada di keranjang kuning di bawah guys. Kalau airnya udah habis dibuang, tinggal dibilas pakai air bersih guys. Tuh sekarang air buangannya udah bersih, mesin cuci udah kelihatan bersih dan wangi.